Mzansi, uXolani ke uhambile ke namaharina belakhe baya eWestRand. Nalapho information iye yabafikisa kwiNigeria elibizwa ngoba nguVictor. ELigeria ke lizenza njengomntu osebenza kwindawo yeparts zemoto. Bafikile ke uXolani phaa. Hayi ke neleNigeria latsho uba no, hayi mna ndisebenza kwiindawo zeparts zemoto. Xa belibuza igama lalo lathi linguVictor. Lona lithengisa ii-drugs, lona lisebenza kwiinto zeemoto. Kwabuza ngubani i-owner yalapha, lathi alimazi i-owner. Kwabuza ufike nini mfondini apha, hayi lachaza uba no, lona lifike a few months ago, nalo lisuka eNigeria, akudalanga lilapha, liyaziphandela lisebenzela nje imoto. Wabuza ke ngoku uXolani uba ndoda, zeziphi ii-drugs ozithengisayo? Kuba umba kahle kahle ibingowe-drugs. Hayi, laphika loma eLigeria. And ke ndabe nento ethi limile ke kule ndaba yobana lona lifike a few months ago apha, nangoku makujonga izandla zakhe zigcwele ioyile, usebenza ngeemoto yena, makujonga nakule ndawo akuyo kugcwele nje ii-parts zeemoto. Kwacaba uXolani le ndaba ingena ngaphi iphuma ngaphi. Wazama uXolani uyicenga le ndoda uba mayithethe inyani. Hayi, kwafumaniseka iyala le ndoda yaseNigeria. Hayi, wathi uXolani, hayi ke ndoda, xa unjalo undohlule mna. Kwayiwa ebrekhini. Kuthe uyiwa ebrekhini kwacaba ikhona into eyenzekileyo. Uthe xa kubuya, le ndoda lena yathi igqise ihefuzela ngongathi ibileqwa zizinja mfondini. Ibonakala napha ebusweni imanzi texa ubila. Ibiseyiziculela ke ngoku. Ubuzile nje uXolani ubana uthengise ziphi ii-drugs, zindawuni, usebenzela abantu. Yathetha le ndoda yaphuthuruka le. Yatsho uba hayi yona ithengisa iCrystal neCat. Akudalanga ikhona ifikile apha, kodwa ke isebenzela omnye umfana waseNigeria. Le ndoda yaseNigeria ke kuthiwa nguMike yona le icaba isetyenzelwa yile ndoda. And le ndoda iyi-owner inguMike ayikho yona. And kuye kwafumaniseka uba ngoku ooXolani bafikayo umfazi we-owner ebekhona phaa, qha uye wakwazi ubaleka. Zonke le nto iphuma kule ndoda, ayibuzwanga le ndoda, iyazithethela. Andiyazi into lenzekileyo ngebhreyiki, kodwa ke iyathetha le ndoda. Okay, so ke ngoku kwafumaniseka uba makuhanjwe ke ngoku kuyojonga ezi drugs. Ezi drugs kanti zikwalapha ekhawuntarini apha kule ndawo kusetyenziswa kuyo, kule ndawo yemoto. So kwangena apha ke ngoku ekhawuntarini kule ndawo kuthengiswa kuyo, kwabuywa nje kwangenwa nje e-backroom. Kanti zifihlwe ke emophini, imophu le yomophisa. Phaa kwiinwele ezi zemophu kanye kanye. Wathatha uXolani waqongqotha imophu, zavela ii-drugs. uXolani ke khange oneliseke tu zezi drugs, khange oneliseke kangangokubana uthe uXolani ubonakalisa uba akonelisekanga. Ndalibona eNigeria selifuna ukhala ngoku. And ngoku selithetha inyani zodwa ngoba hayi zezo zodwa ii-drugs endinazo ezi. Bizii-tablets xa ndithi ukuzibala, izii-tablets ezincinci, kodwa xa ndisiyozibala noba ziphaa koo-7, 8 ezaa tablets. And wabe futhi uXolani ebonakala uba udiniwe, unomsindo kuba ufuna ii-drugs ezinye. Uthi uyazibona ezi zilapha emophini, ufuna ezinkulu. Ndayibona le ndoda nayo uba hayi madoda ngoku ayaphela amathemba. Yabe isitsho uba no, yona iyazifikela apha. I-owner yalapha nguMike, kungayiwa nakuloo Mike, uMike ntontoni nomfazi wakhe, yena akathengisa ii-drugs, yena untontontoni. If I lie, God is a fool. Thatha zonke ezo zinto. Hayi, kwacaba ke uXolani, hayi uyayiva le ndoda. Uyayikholelwa futhi. Hayi, wayithatha. Ke ngoku kwathathwa nobufakazi, kwafotwa, kwathathwa nobufakazi. Yathathwa le ndoda yafakwa emotweni yamapolisa. Yabe ke ngoku ileqiswa e-police station. Nomphakathi wabonakala uba umphakathi wacaba ke ngoku nalapha ngaphandle sekugcwele ke ngoku nabantu bapha bonwabile. Ungalibali ke ufolo, usubscribe
alibali usubscribe guys, ukhomende, ulike, ushare ukuze na next time xa ngiphosta ungaphoswa. Like, ukhomende, ushare ungaphoswa next time.